Oke teman-teman, bismillahirrahmanirrahim. Welcome back again to my channel bersama saya Reza Aditya. Sekarang kita akan bermain game Ertugrul of Ulukhayen, yaitu game sejarah panahan berkuda sejak Ertugrul itu lahir ya sampai menuju ke Turk Utsmani. Ini merupakan salah satu game sejarah ya. Kita akan mainkan, bagaimana keseruannya kita langsung saja gaskeun. Oke. Ya begini suasana di sini guys. Di suasana nih ini merupakan markas ya, camping, tempat-tempat camping. Bisa dikatakan juga dengan markas. Oke, mesti loading ya guys. Ini diceritakan itu si Ertugrul ketika dia kecil ya guys. Ketika dia kecil. Oke. Elde emareler işimi Kita sekarang kolaylaştırabilir. sedang mencari jalan keluar ya. Soal the puzzle katanya guys, harus memecahkan teka-teki ini. Kita harus bisa memecahkan teka-teki yang ada di sini. Ini teka-tekinya guys nih. Di atas teman-teman lihat ya, ada gambar. Kita harus merotate. Jadi saya tuh masih kurang paham nih, harus yang mana dulu ya. Tadi ya kita akan pakai satu-satu ya. Di sini ada kuda, ular dan naga ya. Bentar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ya, ada 11 guys. Ya, ada 11 ke, coba kira-kira 1 Geride kalan damgalara 2 bakmam 3 gerek. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 guys. Bang ya. Mulai dari ular ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh, berarti ini kosong nih guys nih. Mana nih? Ini masih kosong nih. Kita harus gimana ya guys? Sini gelap ya. Geride kalan damgalara bakmam gerek. Ntar masih kurang paham nih. Kita harus gimana ya guys? Soalnya aneh masih kurang paham. Ini aneh. Coba ini ular ya. Berarti 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 Geride kalan damgalara bakmam gerek. 1 2 3 4 5. Oke, kita sekarang satuin ya. Oh. Satuin. Berarti kuda rusa monyet. Bentar ya.
Kita masukin kuda guys. Di sini kuda. Nggak ada kuda nih. Geride kalan damgalara bakmam gerek. Nggak ada kuda guys ini. Aduh, gimana ini? Kudanya nggak ada. Ayam, ular. Ini gimana ya? Apakah ada cara lain? Geride kalan damgalara bakmam gerek. Saya harus mengeksaminasi sebelah kiri katanya. Ini kah? Elde ettiğim emareler işimi kolaylaştırabilir. Harimau di dia, tapi harimau. Harimau dia. Walap. Serigala. Oh, itu serigala guys. Ini serigala nih. Oh, serigalanya. Ular. Geride kalan damgalara bakmam gerek. Oke, kita coba bedakan semua ya guys. Tikus udah ada. Kuda belum ada nih kuda. Itu lagi guys. Ayam udah ada ayam. Oh, begini ternyata. Akhirnya kita sudah bisa membuka pintu ya guys. Pintu ini sudah terbuka. Oke. Insect. Oke, kita sekarang masuk ya guys. İşte bu kadar. Di mana kita sekarang? Ey yer, suyunu tut ve ey gök, sen de tut. Nihayet seçildi ve beni dünyanın eteğine vermişti. Uçsuz bucaksız bozkırlarda ilk otağın mavi göğe doğru yükseldi. Yalnız yere korunaklı beyaz piramitler dikildi.
Ini mungkin lagi halusinasi ya guys ceritanya. Güneş yettiğimiz gök kubbe ise yurt dendi. Bu ses, bu yankı. İçin ruhuma sızıp içimi kemirir. Peki, bunca mücadele hangi gaye için verildi Ertuğrul? Kızıl Elma'ya varmak için. Ağabey! Uçmağa varan atalarım beni çağırır Ertuğrul. Onlarla buluşmama az kaldı. Oke, come on guys. Kita harus menuju sumur Tekin ya. Ini kira-kira gue apa ya guys? Ada yang tahu komen? Siapa dia? Apakah ayahnya? Siapa guys? Sonunda buldum seni ağabey. Kendi yazgılarını anlamışsın belki. Tengkorak sebelah guys, ininya wajahnya. Sebelah tengkorak ternyata. Aduh, ngeri sekali guys. Oke, kita tunggu. Still loading. Uyan beyim, uyan. Ertuğrul. Oh, ngimpi dia, ngimpi dia. İyi misin beyim? İyiyim. Hanya mimpi buruk katanya guys. Jadi dia mimpi buruk barusan itu. Günlerdir ahalinin dertleriyle hemhal olursun. Yorgunluktan ruhunda bedenin gibi bir itap düştü. Gayrı biraz da kendini düşünmelisin Ertuğrul. Kok gambarnya Boyumun gini amat ya bekası guys? her şeyden ötedir Halime Hatun. Zira yeniden dirilemezsek hepimiz yok oluruz. Destur var mıdır beyim? Buyurasın Börü Alp. Beyim, Süleyman Şah seni huzuruna bekler. Oke. Kusuruma mahsur gör beyim. Dilim ne söylerse sana duyduğum sevdadandır. Bilirim ay yüzlüm. Lakin vakit kıyam vaktidir. Oke. Kita harus bertemu dengan Sulaiman Shah ya. Harus ngobrol, laporan kepada Sulaiman Shah. Lapor. Etraflıca düşünüp taşındım. Obamızın bekası için zor ama Diberikan tugas zaruri guys, bir karar aldım. oleh Sulaiman Ertuğrul. Shah. Ini Bu karar Ertuğrul ya, guys, ne ola Ertuğrul. ki beyim? Moğolların vahşi saldırısı obamızı yerle bir Jadi etti. si Mongo ini ya Yıl boyunca sudah emek menyerang ya. verdiğimiz, binbir zahmetle ürettiğimiz tüm mahsullerimiz heder olup gitti. Üstelik Ahlat'ın sert ve kurak kışıysa kapımızda bekler. Bunca bela karşısında
Ne geriye kalan mallarımız ne de obamız iflah olur artık. Bundan gayrı yeni bir yurt tutup tez vakitte göç Jadi yolunu kita başlatmalıyız. harus pindah ya guys. Yıllardır kök saldığımız ahlat Karena hudutlarını semua bir ini çırpıda terk terus edip menerus gidemeyiz. melakukan invasi. İzin verin. Başka bir çare. Dilini beyhude Pembukaan yormayasın Ertuğrul. Jadi suku mereka ini Kararım harus pindah katanya. kat'idir. Harus punya homeland. Hem ne vakittir bir beyin hükmü sorgulanır oldu. Haşa ve kella beyim. Lakin bilirsin ki Ahlat Türk'ün kutlu şehridir. Ayrıca Ahlat bu mukaddes merupakan kota topraklar yang suci şehitlerimizin karena kanıyla yoğrulmuştur. secret. Bu göç kaçış değildir. Yeniden diriliştir. Gayrı Kami kita adalah unuttuysan suku hatırlatayım. nomaden ya Biz berpindah-pindah. konar göçer bir kavimiz. Oke. Evvelinde nasıl ki ata topraklarından Selçuklu Dan takdir diyarlarına kita sekarang göç menuju etmişsek, Aleppo katanya guys. şimdi Menuju de Aleppo. mahkus talihimiz Karena mereka bize ini Halep'i nomaden işaret tribe, eder. suku yang Halep. berpindah-pindah. Evet, Halep. Aleppo katanya. Tujuan mereka Obamızın ke Aleppo. birliği Halep'in bereketli yaylalarında saklıdır. Aleppo ini Ayrıca zaman tersebut cihanın sedang dört bir guys. köşesinden gelen tüccarların akın ettiği meşhur pazarları da cabasıdır. Böylelikle yaralarımızı dağlayıp kuvvetli bir şekilde Ahlat'a döneceğiz. Madem ki göç güçlenip geri dönmek içindir, o vakit konuşumuz kazançlı olsun beyim. Ama obamızın etrafını saran kıskacı bertaraf etmeden göç etmemiz pek mümkün gözükmez. Biz göç hazırlıklarına koyulurken sen de yolumuza bend olacak Moğol eşkıyasının arta kalan birliklerini yerle yeksan edeceksin. Buyruk beyimindir. Gayrı taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmayacağım. Semangat guys. Rabbim seni muzaffer kılsın evlat. Kita harus berjuang sekarang ya. Hah. Come on. Obamızın maruz kaldığı Siap. saldırıya dair Bapak de Süleyman Şah. daha fazla malumat Terima kasih. toplamalısın. Saya akan berjuang Zira dengan bu sekuat kez hati. Defiance bulunmadıkça ne ağabeyin ne de içimizdeki hain aşikar olacaktır. Tasa etmeyesin baba. Kurdun inine giren çakalın akıbeti Jangan ölümdür. khawatir Baba, don't worry father katanya guys. Oke, come on. Kita akan kembali ke Oba ya, back to Oba. Sini nih. Salah belok. Come on. Moğol keferesinin izini sürebilmem için evvela atımı hazır etmem gerek. Zira sağlam at sağlam adımdır. Oke, sekarang Bude Boy ya. Kita mau naik kuda untuk melakukan sapar perjalanan. Oh. Oke. Kita sekarang persiapkan kuda kita ya. Kita mau memberi makan namanya Gokbei, feed Gokbei. Oke, kita grooming dulu ya. Nih. Gak bisa. Atımın sağlığı Asik, kılıcımın kita keskinliği kasih makan kadar dulu ya. mühimdir. Tuh guys. Onu iyi beslemeliyim. Kudanya guys, lucu banget guys. Ya. Tuh. Terus sebelum kita menggunakan kuda ya, diharapkan kita itu grooming dulu. Nih ya. Kita grooming ya. Grooming. Bu kaşağı Sikat, sayesinde nih. onun derisini çelik gibi sağlam Grooming dulu ya. kılmalıyım. Biar dia tuh Ne demişler chemistry ya Gökbey? ke kita. Kuş kanadın, er atın, at da Türk'ün kanadıdır. Demem o ki, bir yiğit atıyla kudret bulur. Gayrı, sen her daim kavi ol ki, Jadilah kamu zalime karşı seperti bir kasırga Strom gibi ya eserim. guys. Seperti Strom awan halilintar ya. Harus kuat ya. Namanya kudanya itu Gokbei ya guys, Gokbei. Sekarang kita mau memasang saddle ya guys. Mana saddle-nya Oh, nyari dulu bentar ya. Kita nyari. Oh, itu tuh saddle-nya. Oh, ini saddle khas Turki ya guys. Nih.
Turkish Saddle guys, nyaman buat kita ekspansi ya, besar-besaran. Oke, sekarang kita mau ngambil pelana kita nih guys. Kita pasangin pelana ini ke si Gokbei. Namanya itu kuda Gokbei. Come on. Jangan lupa ucapkan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pasang. Hup. Artık hazırsın demek. Yeah. Sudah pasang guys. Lihat guys, kita sudah pasang ya. Kita lepaskan talinya. Gökbey gayet sağlıklı Sudah görünüyor. lepaskan baru Lakin yine de Horasan'ın şifalı Kita naik. ellerine emanet etmem. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa doa naik kuda ya. Allahumma sabitna wa jalana hadian mahdian. Good boy pokoknya mah ya. Come on. Hai. Good boy. Good boy. Head. Head. Set selalu enter guys. Kelam, civar obaların hayvanlarını Oke, sekarang aparan kita, o vahşi kesini ya. çakal sürüsü böyle giderse kapımıza kadar dayanacak. Tunggu Bu dulu, guys. sebeple çok tedbirli olmamız gerek. Oke. Kita kunci ya di sini. Oke. Goodbye, bentar ya, goodbye. Gokbei. Kita menuju ke Khorasan. Selamün aleyküm. Assalamualaikum. Aleykümselam. Waalaikumsalam. Turgut, Meryem bacı. Atlarınızı hazırlayın. Tez vakitte yola Wih. koyulacağız. Persiapan kuda-kuda kalian guys. Nereye gideriz beyim? Düşmanlarımızın kökünü kazımaya Turgut. Wih, pertarungan Gairah akan segera wakit, dimulai. gaza Kita harus waktidir. mempersiapkan guys. Oh, Khorasan. Ini namanya Khorasan bukan Khurasan ya. Oh, ini Khorasan namanya nih. Kita akan ngobrol bersama Babang Khorasan. Horasan Bey, Gökbey'in ahvali nicedir bir bakasın. Emriniz başım üstüne beyim. Oke. Oke. Beyim, Buyurasın Tarkan Jadi Bey. dia itu punya ramuan herbal kazaya ya çıkmadan guys. evvel nasıl ki atına gerekli ihtimamı gösterirsen, pusatına da aynı özeni göstermen gerekir. Zira keskin bir pusat, zaferin nişanesidir. Sekarang kita Doğru menuju. dersin. O halde pusatımı hemen gözden Sekarang kita geçiririz. ganti bahasa Inggris guys. Bahasa Turki teka harti aku mah. Kita masuk di language ya. Voice-nya kita ganti. Biar dia bisa bahasa Inggris ngomongnya guys. Soalnya bahasa Turki itu saya kurang paham gitu. Oke. One. Kita ikuti ya blacksmith, yaitu pandai besi. Mungkin kita akan membuat sebuah senjata ya guys nih. Teman-teman bisa lihat ya, yaitu pakai quiver sideback nih, senjata ini. Belakangnya tameng ya. Nih tameng, ini pedangnya sebelah kiri, guys. Ini, tuh ini pedangnya sebelah kiri ya. Busurnya disimpan di belakang dia. Nice lah, keren. Oke, kita akan ngobrol bersama pandai besi blacksmith ya. Haktır Allah! Tektir Allah! Tektir Allah. Yektir Allah! Tektir Allah. Apa ya artinya tektir Allah? Ada yang tahu gak? Komen di bawah. Merchant. Oh. Pedagang ya. Demirin tav olsun Tarkan Bey. Var olasın. Kazan Ini- mübarek ola Ertuğrul Bey'im. Pedagang senjata ya guys. Gayrı sefer bizim, Nice. zafer Allah'ın. Obadan ayrılmadan evvel Faruk Bey'in yanına varmam icap eder. Göç öncesinde obanın bir ihtiyacı var mıdır öğreneyim.
Sekarang kita menuju apa? Faruk Bey ya. Untuk latihan. Topumuzun konduğu yurdumuzda düşman kalleşlik edip bizi Wih, gafil lihat avladı. guys. Kanımızı Untuk yere latihan pedang döktü. ya. Latihan pedang Bundan itu gayrı memakai kayu ya guys. Ne yata Ya. yata yanımız ağrıyacak, ne de dura dura belimiz kuruyacak. Wih, ajib, euy. Her daim Ya, teyakkuzda tangannya dibelakangin olacağız. guys. Ini gini set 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 Pusatlarımız set, set. yılmadan şakırdayacak ve zalime korku Ada yang salacak. sedang push up guys. Tuh. Sedang push up mereka. Oke. Hoş geldin Ertuğrul. Hoş gördük Faruk Bey. Gazaya çıkmadan evvel obanın bir ihtiyacı var mıdır sorayım dedim. Vardır Ertuğrul. Nedir? Moğol saldırısının akıbeti ovamızı erzak ve iaşe sıkıntısına iter. Bu sebeple ava çıkıp avlanmamız icap eder. Anlarım. Lakin evvela tez davranıp Moğolları bu topraklardan söküp atmam gerek. İntikam ateşi yüreğine harlar, bilirim. Ama tasa etmeyesin. Gözcü alplerimi Kita keşif harus için önden membersihkan yolla. Mongol ya. Onlar gelene dek av meselesini Kita halledebiliriz. sedang prepare sekarang itu Pekala. untuk menghabisi Mongol. Tez yola revan olalım o vakit. Oke, red atlet aset. Oke, persiapkan ya. Jangan sampai lelet guys. Eksik kalan işlerin varsa hemen hallet. Seni obanın dışında bekleyeceğim. Ava çıkmadan evvel Kilimhane'ye uğramam icap eder. Wih, Winhouse. Persiapan migration profession guys. Persiapan kita apa namanya? Migrasi ini. Kita harus mempersiapkan rumah-rumah dikondisikan ya sebelum kita berangkat. Medium aja deh. Oke. Ava çıkarız ana. Var mı bir diyeceğin? Avlanırken elde edeceğin kürk ve deriler üretimimiz için çok mühimdir. Unutmayasın oğul. Unutmam merak etmeyiz. Hadi kolay gele. Don't worry, cenah katanya. Oke, good. Sekarang kita akan preparation ya guys, persiapan. Nah, bisa nggak jerok nih? Mohon. Kita persiapan bertemu dengan sekutu kita ya untuk keberangkatan migrasi ya. Nih udah siap kuda-kuda kita guys, come on. Avlayacağımız avlar göç öncesinde obamıza bereket katacak. Kita sekarang mempersiapkan dulu makanan ya sebelum migrasi. Jadi stok makanan kita harus benar-benar full, aman, jangan sampai kekosongan ya guys. Sekarang misinya itu oke. Beyim göç mü dedi? Yahut ben mi yanlış işittim? Doğru duydun Turgut. Babamın kararı bu yönde.
Oke, sekarang İyi de beyim, prepare. babamızın ahvali müşkül durumdayken nereye gideriz? Bu karar bana da hiç mantıklı gelmez. Lakin Moğolların Bak ini bıraktığı guys. tahribat Ngebug kışı kan geçirmemize engel teşkil eder. Looknya ngaco itu. Bu yüzden göç etmekten başka çaremiz kalmadı. Oke. Oke. Peki göç edeceğimiz yer belli midir beyim? Ticaretin kalbi olan Halep'e konacağız. Halep, etrafımız ateş çemberiyken oraya nasıl varırız? İşte bu yüzden gazaya çıkacağız. Okey. Yolumuza bend olacak Moğolların inini bulup yok edeceğiz. Böylece göç yolu ardına kadar açılacak. Diyelim ki Moğol keferesinin belini kırdık. Peki ya tarikat? Onlarla nasıl baş edeceğiz? Moğolların inlerinde şaman gibi tarikate hizmet eden kaç casus vardır kim bilir. Mantap. Bizim Boy. asıl savaşımız tarikatı Boy, dize boy, getirmek boy. içindir. Şayet bunu başarabilirsek Sungur Boy. Tekin'i düştüğü kör kuyudan çıkartabiliriz. Ini guys, kuda Meryem putih, Bacı, guys. Hukens Depayens hakkında bir malumat edinebildin mi? Parşömende kullanılan İyi, Latin nasıl dediğimiz ya, çok abi, eski ha. bir dönem. Belli ki tarikat köklü bir yapılanmaya sahip. Ayrıca yine parşömende yer alan örümcek mührü Okey. bu karanlık yapının nişanesi olabilir. Velhasıl kelam karşımızda hafife alınmayacak kadar tehlikeli bir düşman var. Bu meseleyle hemhali olduğunu bilmezdim Faruk Bey. Ama sayende işimiz daha da kolaylaşacaktır. Gereken neyse onu yaptım Ertuğrul. Var olasın. Ancak o melunları ayyuka çıkarabilmek için daha çok ipucuna ihtiyacımız vardır. Come on. Beyim, yakınlarda buradan irice bir geyik geçmiş. Aynı emareler diğer yolu da işaret eder. Görünen o ki ikiye ayrılmamızı icap eder. Meryem, Turgut, siz sağdaki güzergahtan ilerleyin. Biz de diğer istikamete doğru yola koyulacağız. Peki sonra nerede toplanacağız? Gün batmadan yine burada buluşacağız. Rast gelsin. Hadi. İvedilikle izleri takip edelim. Süleyman Şah'ın himayesindeki sandık. Tarikatın sırlarını çözmemize yardımcı olabilir. Sen bu malumatı da nereden bilirsin? Ben tahminlerimde asla yanılmam Ertuğrul. Ama hepinizi takdir ederim. Şimdiye değin sırrı koruyarak kayının selameti için en doğru olanı yaptım. Eyvallah Faruk Bey. Gayrı Bizler taze dediğin görün. gerçekten işimize yarayacak Udah rusak, guys. olsaydı babam çoktan icap edeni yapardı. Oh, nggak ada itunya, euy. Acele et Ertuğrul. Onu yakalamalıyız. Oke, kita akan memburu Nişan al. rusa ya, guys. Ertuğrul. İyisin değil mi? İyiyim iyi. Kalau nggak golek. Ama Gökbey neden böyle huysuzlandı Hari anlamadım. kamu. Gerekler. Dikkatli olasın yiğidim. Kena saha. Bu yılanlar oldukça Oh ya zehirlidir. oray. Ada ular, guys. Aduh. Muhtemelen Gökbey Ada ular. saldırısına maruz kaldı. Ateşli oklara ihtiyacımız vardır. Bu sebeple ağaçlarda bulunan reçineler işimizi kolaylaştırabilir. Ini gimana? Banyak ular, guys. Bentar. Ini gimana cara kena senjata ini?
Ih, coba orai dia. Oh, jet. Wah, ada gitu guys. Oh, oke. Teu beunang euy. Enggak habis-habis ularnya euy. Regression. Regression gimana? Maksudnya regression guys? Ini. Oh, ini nih. Stiker.
nih. Oh, resin ini nih. Gimana ya? Ih. Ih. Ya oleh. Muncul aku. Crafting guys, yang crafting tapi gak bisa crafting ini. Kenapa ya? Gak muncul ini craftingnya. Ngebug kayaknya nih. Aduh, kenapa ngebug ya? Gak bisa crafting ini. Ih, baru dia. Wah, ngulang ini mah guys. Kayaknya coba ngulang ya. Oke. İzler taze görünür. Acele et Ertuğrul. Onu yakalamalıyız. Nişan al.
İyisin değil mi? İyiyim iyiyim. Ama Gökbey neden böyle huysuzlandı anlamadım. Engerekler, dikkatli olasın yiğidim. Bu yılanlar oldukça zehirlidir. Muhtemelen Gökbey yılanların saldırısına maruz kaldı. Ateşli oklara ihtiyacımız vardır. Bu sebeple ağaçlarda bulunan reçineler işimizi kolaylaştırabilir. Woi. Ngebug ini mah. Ngebug guys, ngebug. Aduh, ngebug ini. Crafting tapi gak ada yang harus kita crafting ini. Aduh, oke guys, segini game R2 yang sudah kita mainkan ya. Mungkin ini masih ada bug kayaknya. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.